Lah padahal gaya juga di channel Aji Bejo. Lucu juga ini. Lagi begini Chris lucu juga. Sebrek ah. Aduh, ini bocah kemana sih ya? Ngomong ketawa OTW orang nyampe-nyampe mampus kali. Hei, mau kemana lo? Saya bang, Iya lo. Mang siapa lagi? ada apaan bang manggil saya? Dari mana mau kemana lo? Kelihatannya rapi bener. Anak orang kaya lo ya? Sini lo. Iya bang. Oh ini bang. Saya dari rumah bang. Mau ke rumah Konjo. Kagak bang, saya mau orang biasa. Ah yang bener lo. Dari pakaian lo aja rapi bener. Motor sama badan lo aja gede. Anak gedongan lo ya? Kagak bang, saya beneran ngomong jujur. Beneran saya ngomong jujur. Apa adanya saya orang biasa. Lo mau main? Jatah gue sini. Main kan perlu keamanan. Gue yang megang wilayah sini. Gue sikat halus lo. Ya bang, mana punya duit ngepas doang ini. Ya udah, sini seadanya berapa kek? Ya, yang keluar mana gocap lagi. Mana duit tinggal itu-itunya. Ya, gocap nih. Mayan. Biru nih kayak belau. Aman dah lu main sampai pagi. Ya bang, gocap lagi yang keluar. Tukeran dah, ya bang ya, sama goceng ya. Ah, kagak bisa. Pakai lu tawar lagi. Emang gua preman loak. Biar jadi darah daging buat gua. Aduh, parah dah. Kemana baru keluar gua. Assalamualaikum. Kum, kum. Lah, rumah mana kayak rumah gede amat ya? Gua sampai bergema begini. Waalaikumsalam. Eh deh, lu lama amat sih. Kemana dulu? Tadi lu gue bukain pintu. Eh gue udah dateng masih. Pagar gue rubuh. Ayo masuk. Ya, emang parah banget lah. Ngapa sih lu? Parah apa sih? Gua mah sebenarnya udah sampai tadi yang lu kata lama-lama. Ya, terus? Cuma gua dipalakin tuh sama preman depan rumah lu. Emang tengkek. Terus lu kasih? Ya gua kasih. Orang mukanya serem banget yang mau makan orang. Lagi jadi orang lu ngeplagak-plagak baik. Orang bilangin gua biar gua tumbuk tuh preman. Gimana? Takut gua. Payah lu mah. Besok kita temuin. Lihat dah doh. Preman, nyelonong baik. Terus dapat duit Romana. Eh buset, lah iya itu. Lah bisa bareng begitu, oh. Lah tahu. Piano. Mari, mari. Mari apanya? Ah udah, udah ketemu, udah amat. Nah. Lah bocah jalan sambil nyanyi-nyanyi, Romana girang amat. Lah emang apa sih? Lah emang orang girang doang yang kudu nyanyi. Biar gue duduk. Iya juga sih ya. Ngomong-ngomong lu tadi ketemu preman di jalan. Lah ketemu, lo orang tadi habis malak temen gua. Pantes lewat sini jalan sigrah banget. Lah sigra, dia mau jauh-jauh tuh habis dari sini kemana? Ya, paling habis malak dia mau kemana? Warung remang-remang. Lah kacau juga ya. Kacau, malaman dikit dia teler dah. Dia mau orang ngaruh bulan puasa gak? Lah orang beres juga tuh dia. Jadi orang ngaruh. Ya ora. Udah, gua mau balik dulu. Ya ilah, gua baru nyampe, lu udah mau balik. Masih, Leng, kaki masih pegel nih. Lah coba itu. Lu tahu. Perut gua rada kelantih, belum makan nasi. Payah dah lu mah. Lah coba itu. Tuang lah, Lai. Lah beres, Lai. Enak, tuang. Kurang dikit, Lai. Risih buat gua, kayak deket-deket sama lu. Lah, jadi gua pindah nih, Lai. Iya dah, gua pindah. Kita palang sekali nih jalan. Ah, Ngomong-ngomong lu kayaknya muka lu lagi kusut banget ngapa? Lah dari kemarin-marin, Lai, hiburan kagak ada. Lah kita ngapain coba? Emang kerjanya begini doang. Ya udah tuang lagi. Kesian kita mau main dangdut. Ya, gua tuang dah. Gua tarik duluan ya. Ya beres. Jauh banget. Lah, itu si Bogel udah nyampe sini, Pak. Dari mana muncul lagi bocah? Bukan, gua udah ngap. Iya. Lalu udah di sini baik, Gel. Lewat mana nyampenya lu? Lah, lu relax aja dulu sini. Lah tadi gua udah balik, tapi gua nggak liat pos. Gua liat depan. Lah terus lu pada ngapain di mari? Gue liat-liat lu pada minum ya? Ini kan bulan puasa, orang mah pada insaf sono, tobat, jangan pada minum bae lu. Lu bocah baru kemarin. Nih, lu minum lu. Buruan minum. Buruan. Minum. Makasih dah. Gue mau balik lu, perut gua kelanti banget. Jalanan pakai deserung as, gue mau balik lu. Ya udah dong, kalau lu kagak mau mah. Nggak apa, sono pulang. Ya lah ya. Kepala gua udah puyeng buat ini. Gua pulang dulu ya. Emang udah malam. Kemudian pulang juga ya. Eh, lah ya. Oke, hati-hati ya di jalan, Oke. coy. Oke, coy. Eh, Lai. Hati ya, Lai. Ya. Yo. Udah. Aduh, mau sampai kapan ini begini? Aduh, pas banget nih. Kumandang suara azan subuh. Gue mau insap ah. Dulu. Lu mau kemana masuk musola bae? Kakak badan udah ajan bang, lah gua mau sholat. Dulu menurut tuh gue nus-nus boba comberan. Lah emang udah 5 hari bang gak sikat gigi. Gue tanya dah, emang sholat subuh berapa rakaat? Lah pakai ditanya, sholat subuh mah 3 rakaat bang. Eh, dah. Lu bersihin dulu, lu sadarin dulu, baru lu ke musola. Lu lagi sholat subuh 3 rakaat. Aduh. Dan lu pulang dulu, sadarin dulu, bersihin dulu semuanya. Ya udah gua pulang dah. Ya, buset. Lah, lu Leng, mau kemana lu Leng? Ya mau sholat subuh lah gua, Gel. Dah. Dulu gua tanya sama lu. Mau sholat subuh berapa rakaat? Ya dua. Lah, gua tadi sama abang-abang mau sholat kagak boleh sama dia. Gua malah 3 rakaat, kagak boleh suruh pulang. Udah sana lu sadarin lu dah. Iya dah. Ya, preman geblek. Orang sadar pakai ngomongin rakaat sholat lu. Tuh, dah, jangan begitu dah, pakai minuman segala. Sholat juga belum bersih jadi orang sah. Insaf dah, insaf, insaf ya, insaf. Buat yang lain juga pada pakai mabuk-mabukan dah ya. Kami mengucapkan selamat menunaikan ibadah bulan suci Ramadan. 1440 Hijriah. Atau kedua? 1441 Hijriah. Marhaban ya, Betul channel kami ya. Dukung terus ya channel Aji Bejo. Di subscribe channel Aji Bejo, di like and comment.